Huriani tuhata naing pukautama permingguota jolo mertangyang nahohom mahita di bagasar rohata. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada rodi ayat 2.
dosa amor Tuhan magoni bangasimi kasih rohana manapa lehon diang tuhaki sudi jadi-jadianmu laut tanah langit ini maka bintang dan bulan yang mata di hari ini kau malada nang harangan rurado dolongi selalu tabangi dihon sangat itu hatai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus, dohot goarni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, iyang gopoda na diau dang au na punasa, poda ni namar suruau doi, mulodong manang ise na mabahil lomo ni rohani amai, boto nido taringot tupudai, manang nasiat debatai, manang na hasahaton sian rohaku sadiri, songonay dok ni surati, akabatang aik na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata ama namin na diwanua gijang, hupang idohami tuho sa ilehom matuhami tudini hasitong at doho dame. Asa takas hubotuhami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulaho ni siyan nasa gugunami marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma sikap ni patik, ima na tersurat di konfesi HKBP Bidusada B2 debata anak. Debata anak ima Yesus Kristus. Hapataran ni debata ama na mangumari diri na gabi jolma, na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di porbadia adorong suhabubuan. Iba na do Tuhan na humokop dohot paluahot jolma manusia. Dia to iba na do parsorian ni hajolmaon, dohot nasa bangso di sudetiki. Jala haposa situtudo iba na sahat rodi sa liling ni leleng na. Di palua do jolma manusia siyan gom-goman ni sibolis. Siyan parhatubanan ni dosa. Siyan uhum ala ni dosa. Dohot siyan hamagoan naing hamatean. Na tumod na bernit pola mati di hau pinorsilang. Iba na do hagugok ni pelean pardenggana tu debata siala dosa ni hajolmaon. Na tuat do iba na tu bonotoro dung ditanam. Na mulak mengulu di hari patoluhon.
nama naik tu surgo, lahudul tu siamuni debata Jahoba amanai, marhiteido di patibo debata ibana, jala di basa-basahon guarna sumurung asa nasa goar. Asa sobatu guar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi. Huhut manggomgomi sa luhut pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi na mangulu dohot na mate, asa nasa suara marhatopoton. Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Rap mangidugugo mahita, tutuhan debata, laho mangulahon na ubar tupati nai. Ale Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulahon na ubar tupati mi. Amen. Tatopoti ma dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, parasi jala pertalup ni roha jala na basar doho, say marpangulahi maruham midahami, dibaheni say sama dosa nami, dangadong nahu pangasaw kami dukon asi ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anak mudo na hupangasaw kami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata bagabaga taringot tuhasesa ni dosa. Isebe mangulahon akan na pinili ni debata, debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do nang mate. Alain dada holani, nang mulak mangulu do, jala disiamuni debatado ibana mangodion hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tuhan, Allah di mahulu mani.
Epistel na diturpukod di mingguta sadarion, imana tersurat di Yohanes 2 ayat 1 ro di ayat 12, kita jahama masih kak soring. Dungi patuluarihon adongma na marbagas di hutakana na diluat Galilea, jala disima ina ni Jesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna ina ni Jesus ma madok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi ninna ina naima mandok akaparhobas menang dia dohonon na tuhamu bahen hamuma. Dungi nina Jesus ma madok nasida, gohi hamuma akka gusio naik, jadi gok situtuma di baen. Alai didai iduknya kaparhobasima ay kinong gabe anggur, jaladang diboto harorona, ay holana kaparhobas na manahui ay kiro botosa, gabi di joma pangulii. Asaima tadda na parjolo, nabi nahin ni Jesus di hutakana na di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porsea ma akka sisian na di ibana. Olat nima sahatna, mertua do akka natumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Tahatidak koma haporsiaw tay, songon hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatudusan, natu mapalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suhabubuan, ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetarpajal libana di hau pinorsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon debata Jahoba amanai, pargogo na suhatudosa ni, di sima ibana, pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau potani halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain na madok, mulak mangulu sogut dagni halak nong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin.
tabegema titing di minggu ta sadarion minggu sapulsia dong Trinitatis. Topik pauliulihon aka hasomalan nadenggan melestarikan budaya. Parjolo parhobas aka parhobas boima tajaha di warta paduahon titing namasa sada pelean tupak kobasion tu badan penyelenggara pendidikan di minggu tasadarion 10 Oktober 2020 papungu pelea dohita tupak tu pakobasion badan penyelenggara pendidikan di baheni tapelehon ma nadumenggan tu debata. 2. Dana pengadaan dalan. Nunga digarar huriatta sebagian tahap parjolo. Tano nalaho dalan 700 ono puluh tolu meter. Jalan nunga be di pauli panitia dalan jalan nunga naeng sidung. Nang pesongoni nang pe so tago hidope panggararan tahap parjolo sisa destonga miliar alai panitia nunga marjaji tupa hupartano sahatopna gararota tahap parjoloon alanima disosohon panitia tu kita sude ruas asarade rohata manitipon hepengta tu panitia asaboi gohata panggararan tahap parjolon paulahon ni panitia do nasa hepeng na dititip nai marhite janji iman dohot mangalului dana marhite proposal nang marhite pelea duksidung parmingguon laho haruar sian gerejaon. Tolu sosialisasi hamolateon gotilon. Laho manggohi anggaran ni huriata di tahun 2020-on, patupaun ni huriata do pesta gotilon. Alai ala situasi pandemi COVID-19 di tikion, dakpol dang boy di patupa pesta gotilonon. Alai totong do papungota pelean hamoleatota marhite amplop na pinarade ni huria laho manggohi anggaran ni huriata di tahun 2020-on. Pasahatota ma pelean hamoleation gotilonon marhite amplop di hari Minggu 8 November 2020 di parmingguon manugot arian dohot botari. Alani tapelehon ma nadumenggan tu huriata. Obat pertukaran mimbar pangula nagok tiki. Hobar tu program ni kerja distrik 11 Bekasi pergantian parjamita di Patupa 2 kali setahun. Alani di hari Minggu 25 Oktober 2020 di Patupa do pergantian parjamita di akka pangula nagok tiki. Laos papungu pelea dohita tupakobasion distrik Sapulsia Bekasi di RI. 5. Namar Bagas titik parjolo di hari Jumat 30 Oktober 2020 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya di Patupado pamasu-masuon parbagasan tuyanakon ni huriata Arnold Desman Huta Barat anak ni Amata Saud R Huta Barat Nahinan tubuh ni Inata Rumiris Borusitorus alamat Jalan Famili Pitu nomor 130 Sada
Kelurahan Marga Mulia, ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Dohot Orwana, Lydia Sinambela, Boru Niamata, Damianus Sinambela Tubuninata, Erni Boru Nenggolan. Alamat Parladanan, ruas ni HKBP Parladaan Resort 50 Distrik 5 Sumatera Timur. Onom dakdanak nasorang a na di hari 5 Oktober 2020 di basa-basa tuhat tado sada dakdanak bawa di keluarga amata Andre Sinaga Boru Silaban. Alamat Jalan Kapuas Raya, wilayah Bethlehem. Hipas dodak danahi suang songoni nang natorasna. Tatang yakum madak danahi asasi bur magodang jala marhabiaran tu debata. B. Di hari Jumat sia Oktober 2020 di basa-basa tuhatta dosa dadak danak bawa di keluarga Niamata Henry Sitanggang Inata Boru Abarita. Alamat Villa Mas Garden Blok E nomor pitu-pitu wilayah Galilea. Hipas dodak danahi suang-songoni nang natorasna. Tatang yakum madak danahi asa sibur magodang jala marhabiaran tu debata. Pitu rapat panitia pengadaan dalan. Sadarion Minggu 10 Oktober 2020 panitia pengadaan dalan patu parapot duksidung parminggota Arianon. Nisosohon matusude panitia dohot parhalado asareta madohoti rapoti. Ketiga parhepengon. Rincian parhepengon di huriata di minggon boy mata jaha di warta. Saldo ni huriata per 17 Oktober 2020 huria minus 110.551.110 rupiah. Pusat 2.426.250 rupiah. Diakoni 203.070.815 rupiah. Pembangunan 1.200.000. Pengadaan dalan 22.270.000. Transitoria 3 juta. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriata asa talia bema pelean bulan atabe. Tuhan ma nama masu-masu parhepengon ni huriata bahkan sangap di guarna. Ulang tahun torop ni ruas nama ulang tahun ni mingguon 43 halak. Parhalado dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di Pesalmin 24 ayat 5. Martua ma akan nama ringanan di bagasmu. Saihodo pujion nasida. Songonima titing namasa dohot parhepengo di huriata. Tuhan ma nama masu-masu. Tuhan Yesus
Amartang Yang Mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna amanami inanami, hatani tuhata nama makulingi hita di mingguta sadarion, imana tersurat sian Job Biddu 42 mamuka mai sian ayat pitu rodi ayat 10 pitu. Job 42 ayat pitu rodi ayat 10 pitu tajahama margati soring. Jadi dungsun di hatahun Jahoba akka hata odeng tu si Job ninna Jahoba madok si Eliapas sian teman nungatung marsigorgor rimasu midaho dohot mida ale-alem si dua halaki aidang hata sitong di pabohamu taringo tuau songon napi nabuani naposokku si Jopi. Dungi lahoma sielia pasian teman, doho si Bildad sian sua, doho si Sopar sian Naama. Jala dibahan nasida mahobar tuhatani Jahoba tu nasida. Jadi marpamuati ma rohani Jahoba alani si Job. Dungi robe masudeha anggina dohot akai botona, rodi sude dongan nama gudang manopot ibana, laus mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan jabuna. Jala didok hata sipir ni toddina, hut dia pula-puli ibana taringot tu saluhut hinamago, na pinaroni Jahoba tu ibana. Jala dilehon be tu ibana, sakesita dohot titin sere sadabe. Tubuh musepi tu anakna dohot tolu boruna. Dungi disadok tanoi danga dong jupang paropuan songon hinauli ni boru ni si Jopi. Jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tonga-tongan ni akka iboto nasida. Dungi mate sari matua masih Jopi, jala mahap rohana dihanguluanon. Ido yanggo sahatna. Dihamuna dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Ngulut tahun tidak selamanya seindah drama Korea yang segala sesuatunya diakhiri dengan bahagia. Manang segala sesuatunya diakhiri dengan happy ending. Boy dohita merasa meruntung ketika happy ending marhite nguluon. Manang madalani ngulut taon di ujung na sonang
di ujungna bahagia. Alai bukan berarti kita ini kurang beruntung ketika kita mengalami akhir dari hidup kita sad ending. Manang Tuhan kurang hadir ketika kita mengalami sad ending. Ikut tak pahami doa manginang di tengah-tengah di parnguluh tahun. Di dalam banyak hal Tuhan berkenan memperkaya kita lewat duka dan air mata. Allah memang ngulut tahun bukan soal bahagia dan tidak bahagia. Manang bukan soal happy ending, manang sad ending. Boy dohonon bahwa dua-duanya memiliki rasa. Dua-duanya memiliki cerita yang berbeda. Baik happy ending, baik sad ending sekalipun, masing-masing memiliki cerita, memiliki makna masing-masing, memiliki makna sendiri-sendiri. Udah maju bahkan lewat air mata, gudang dohita mendapatkan persiajaran di tengah-tengah nih parngulutta. Misalnya diaka pengalaman-pengalaman napaet atau katakanlah pengalaman sedih sekalipun, boy dohita marsiajar, boha dohita memperbaiki kehidupan kita. Bahkan kita harus menyadari dalam segala pengalaman hidup kita, baik sedih nang pepait, boido memperkaya ngolutta. Alani ima, maka hidup kita ini bukan soal akhirnya manang ujungna bahagia atau kurang bahagia, tetapi soal bagaimana kita mengalami pemulihan di dalam Tuhan. Bohado kita mengalami pemulihan di dalam Tuhan. Dengan happy ending manang sad ending, bohado dua-duanya ini bisa membawa kita ke dalam pemulihan hidup. Dihamuna dengan sapor siaun di bagasan Yesus Kristus. Turpukta sadarion manaringoti taringot pemulihan parukilon nama saya gajang nani adopan ni si Job. Molo taida di Job pasal sadai di patorang dodisi bahwa si Job adalah seorang yang saleh dan jujur. Halak na daulat jala na burju. Jala halak na biar mida Jehovah. Bahkan dia adalah seorang yang menjauhi kejahatan. Jala ngoluni si Job hidup yang penuh dengan penderitaan, hidup yang mengalami kesusahan yang begitu besar menurut ukuran manusia. Apa yang mau taida profil si Jopon? Si Jopon mah salah seorang yang memiliki kriteria toluhai. Imana masuk di habata kota, hamoraon, hagabeon, dohot, hasangapon. Mulai taida sian hamoraonna, dia memiliki 10 anak, 7 laki-laki dan 3 perempuan. Sian hagabeon. Mulai sian hamoraon, adong do dimiliki ibana do 7.000 ekor kambing, 3.000 ekor unta, 500 pasang lembu, 500 keledai betina. Omma hamoraonna. Sedia mai tamarnida dia bahwa dia memiliki hasangapon. Dia memiliki banyak budak. Dia memiliki banyak pegawai. Omma dikategorikan hasangaponi. Jiboi di taida profil si Ayub ini adalah orang yang kaya raya tetapi memiliki hidup yang saleh dan hidup yang baik, yang takut akan Tuhan. Jemulu taida do di jamatan waeng amanginang totu maul do Jepang ta halak songon si Jopon. Di realitas ningolut tadi bagasan partikianon. Bahasa hudok songoni ala memang jarang do taida orang yang sudah kaya raya
memiliki hak tulu hanaken hamoraon hagabeon hasangapon alai mangolu di bagasan hadaulaton naburju biar mida Jahoba jala daosian hajahaton alai moloi taida si Jopon buasa ikon mengalami parukilon nama saibalga ibana buasa ikon mengalami penderitaan yang begitu besar dia. Di son mana neng patuduan ni debata mau memperlihatkan tipe seorang yang ideal manang na berkenan di rohani debata. Saborak dia penang ujian dan diadopi ni si Job taidama bahwa Job menunjukkan kesetiaan dan ketaatannya kepada Tuhan. Ido bain adong sahalak panurat di Amerika. Dia ini sering menuliskan sebuah buku tentang banyakan tentang spiritual. Ima si Philip Yancey. Ido ibana do kalau ada manusia di muka bumi ini yang tidak pantas menderita akibat perbuatannya, orang itu adalah Ayub. Bahasa ido ibana songoni, ima kriteria nak kaningan profil yang sudah saya ucapkan tadi. Orang kaya raya, alai berhati baik, biar mida Jehovah, dia tetap setia. Dia tetap taat kepada apa yang diberikan Tuhan kepada dia. Alai taida mamanginang, dihagabeon hamoraon hasangapon na adong di bana. Aha mana pasang? Satok kini sekejap itu hidupnya berubah 100% oleh karena iblis menguji haporsiauna. Mago sude hamoraun nai. Bahkan anak-anak lenyap seketika. Dakolani seketika itu roh panahit tu ibana menyerang dari ubun-ubun kepala sampai ke telapak kaki. Seolah-olah hukuman dinerakai dang merhite hari, tetapi mungkin per jam seluruh kutuk neraka itu tiba-tiba ditumpahkan ke setiap relung kehidupannya. Dang adong natar sisa, jalan dang adong dispensasi, dia dopi bana doi. Tetapi satu hal dia muak kadongan hacipe si taonon na hamaguan di mana di sude, yang paling menyakitkan yang dia rasakan adalah merasa ditinggalkan dan merasa dikhianati. Oduna paling pahit di lalai bana di ngoluna. Oduna paling hacit di lalai bana di ngoluna. Rasa dikhianati dengan rasa ditinggalkan. Mulu tabai di tonga-tonga di ngoluta manginang isarani mulu adong halak natahaholongi tiba-tiba meninggalkan dan mengkhianati kita. Isido heramaniak ate. Bukan persoal kehilangan uang yang banyak, tetapi ketika kita dikhianati dan ditinggalkan. Hidupain bolo adong halak batak maddo ate. Godang-godongan mekel, alai dongat tangis, da adong. Songonet deni si malpinasi, molo tu hartai, au matusi, molo tu utangi, sip sude. Ale lo bisiani do penang sikap ni ale-ale nai, si Eliapas, si Bildad do si Sopar. Dia bahkan menghakimi Job yang sudah bersama-sama dengan dia sekian lamanya. Ahamadi do ibana tu si Job. Dakola ditinggal lo songoni ibana lai diuhumi. Ayu nang beholan na mengelu. Ay di botohodo Job ninna. Tuhan itu adil bertindak. Tidak mungkin Tuhan bertindak dengan sembarangan. Ay molo setia ho disedia debatado pasu-pasu ninna. Alai molo mardosa ho disedio debatado human jadi pair. Hidupmu pada saat ini penuh dengan kesusahan mengarajumi maho. Alani dosam doi ninna dongan nau. Romu se maripe nama dok.
Aha dope dipanggar musian debatami. Didoko debatami penuh kasih sayang, penuh kesetiaan. Aidang dawi. Songon debata-debata na asingi. Kalau Allah yang lain itu hanya senang pamer kuasa, senang bermain atau mempermainkan manusia. Jidang dau beda debatami dok debata na asing. Alani didok mamulo tajadi Job 2 ayat siai. Kutukilah Allahmu dan matilah ninna. Kutukilah Allahmu dan matilah. Alani madihamuna dongan saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Molo halak batak madok situ jang dagadap ninna. Nunga medabu itimpa tangga muse. Alai boy do songonon. Ngamedabu ala ketepatan tanggai adong jolma disi ditipa tangga adong jolma muse ditanggai. Torlari muse jolma roma muse motor idulus muse lari muse jolma naon. Lewat muse jolma didege muse. Atar songni manguluna dang adong na mangurupi. Tidak ada yang mampu menolong. Songoni mah hidup yang dialami oleh Ayub. Alayaha mana masa di batu duho si Job do Ayub tetap menunjukkan kesetiaan dan ketaatannya kepada Tuhan. Hidup baik dia lusibana ali-alinai do ripenai. Mengapa kita menerima yang baik dari Tuhan, tetapi kita tidak menerima yang buruk dari Tuhan. Isi madi batu di bana hasatiaun nai. Alani madihamuna dongan sapor siaun di bagasan Yesus Kristus. Sian kisah nama sai gajang perdalanan ni si Jopon godang do hal yang tidak terpecahkan manusia. Banyak hal yang tidak terpecahkan oleh manusia. Molo rumus dihangoluan ni hajol maun didok do orang jahat dihukum Tuhan dan orang baik diberkati Tuhan. Alaidang selalu tepato namang inang. Adong do rahasia ni debata. Artinya Tuhan itu memiliki penuh dengan misteri. Molo pengetahuan ni jolmai terbatas do. Molo songoni aha do nabawi diulahon jolmai di tonga-tonga ni parngolon na ketika dia menghadapi berbagai-bagai pergumulan hidup, berbagai-bagai kesusahan di tengah-tengah kehidupannya, berbagai-bagai parukilo di tonga-tonga ni ngoluna. Hola sada do beriman dan percaya kepada Tuhan. Hola nido. Beriman artinya segala sesuatu adalah kekuasaan Tuhan. Jemolo tajaha manginang di ayat sebelumnya di bid 42 di ayat 2 di situ pengakuan ni si Job taringo tuhuaso ni debata. Di do ibana do tunggurudok mudo saluhut naninna. Jaladang hasudatan sakak ni roham nang gosada. Artinya di sini mau dikatakan bahwa kehidupan manusia ada di dalam kuasa Tuhan. Jedang mampu jolmai memecahkan setiap persoalan yang tidak bisa dia pikirkan dengan logikanya. Karena Tuhan punya rahasia. Karena Tuhan penuh dengan misteri-misteri kehidupan. Buasai ko si Job mengalami Tuhan punya rahasia. Buasa awikon mengalami si songonon Tuhan punya rahasia. Semuanya ada di tangan Tuhan. Kekuasaan itu ada di tangan Tuhan. Seguru dok ni debatado taringot tu parngoluot tahun. Holani aha do naikon sipatu reota di tonga-tonga ni parngoluota adalah iman kita. Bagaimana kita beriman dan percaya sepenuhnya kepada Tuhan. Jalaido na pinatuduhon ni si Job marhite pasal 42. Martangi yang ibana tu akka ale-ale nai mangido hase saat tu debata ison ma awal pemulihan dari hidup Job. Ison ma awal dari pemulihannya. Dia berdoa kepada Tuhan memohon keampunan akan sahabat-sahabatnya. Jala disima boy taida manginang para sahabatnya diperintahkan oleh Tuhan untuk meminta maaf kepada Ayub atas
sikap mereka yang memanipulasi kehendak Tuhan. Laus disido di patuduhon akale-alenai tude bata rona sida maboan pelean situtungon karena pengakuan salah mereka kepada Tuhan. Jadi somma diakhiri penderitaan Ayub, diakhiri dengan happy ending. Tuhan memulihkan keadaan Ayub dan memberikan 2 kali lipat dari apa yang telah hilang daripadanya. Tuhan melipat gandakan kekayaannya. Di lehon umur nagajang, di pasu-pasu ibana marhite, dana dot akka pahoppu na uli-uli jalan nagateng-gateng. Onma pemulihan di dalam hidupnya. Alani madihamun adongan sa porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Adong 2 parsiajaran nama sayarga naboi ta persiajari sian kisah ni si Ayupon. Na perjolo ima sikap yang diambil Ayub ini mengajarkan kita sesuatu teladan yang berharga. Artinya bahwa manang songo dia penang hamaulo di tonga-tonga ni parngolota, manang songo dia penang parukilota na tadopi di tonga-tonga ni parngolota. Udo majolo situasi pandemi global na setotong dopi tadopi di bagasan partikianon. Godang na masa na tadopi atau dampak dari pandemi ini. Banyak kita yang dirumahkan, banyak kita lagi tidak menerima sesuai dengan yang sebelumnya. Manang kehidupan interaksi kita dengan orang banyak yang tidak lagi sempurna atau dok majodang seperti biasanya. Di somma hita diajak, bohado hita tetap setia dan taat kepada Tuhan. Bohado hita tetap menyerahkan hidup kita ini secara total kepada Tuhan. Songon napi natuduhon ni si Job nakaningan. Penyerahan hidup total kepada Tuhan. Alam memang terpikir kita akan nama saud di tengah-tengah ning uluta. Kita tidak mampu memecahkan permasalahan akibat pandemi 19 ini. Dan boleh terpecahkan kita karena kita adalah memiliki keterbatasan. Saya dia tipu penang parbinotuata, saya dia tipu penang kekuatan kita tidak mampu memecahkan persoalan yang kita hadapi dalam pandemi global ini. Olah sadado naboi tapar siajari sian si Jopon. Penyerahan total kepada Tuhan agar hidup kita mampu dipulihkan di dalam Tuhan. Ido molo tajaha di ayat pitudo ayat walunakin naposok kuninna. Molo di bahasa Indonesia hambaku. Jadi molo taingot amanginang ungkapan manang padohan ni Yesus di Matius 25 ayat 20 sadai didok disi dungi didok iduk nai matu ibana toho mai ale naposo na denggan roha jala haposan doho di nautik pasatok kuma tuho godang bongot maho tuhalasan ni rohani tuan. Artinya barang siapa yang setia dan barang siapa yang selalu taat di dalam proses hidup, di dalam proses kehidupannya, dalam setiap peristiwa kehidupannya. Naposo haposam maibana, jupangam maibana, ngolu songon si Jopon. Nabaduaon ima persiajaran naboi taida disi ima sikap Ayub yang meminta doa untuk sahabat-sahabat yang telah meninggalkan dia. Jadi semua hita marsiajara manginang bohado hita memahami indahnya persekutuan di dalam Tuhan. Jala odo di patuduhon si Job marhite-hite pangalahon ni akka ale-ale nai. Di patuduhon do tuhita bahwa di balik murka Tuhan tersedia pengampunan. Dan pengampunan Tuhan itu akan kita nikmati ketika kita mau untuk saling mengampuni dan saling mendoakan. Anggohatan ni debata tu wale-alene ahado. Ikut dapat bonasi dalam memanipulasi akan keberadaan Tuhan di parukilon ni si Job. Alai dong martang yang si Job. Ado na masa, ado na Jepang. Pengampunan tu akka ale-ale nai. Jalong persiajaran yang begitu berharga dalam kehidupan kita.
Bagaimana kita mengampuni di dalam kehidupan kita. Bagaimana kita saling mendoakan satu sama lainnya. Karena inilah hidup yang begitu indah di dalam kehidupan kita. Di somma di patuduhon si Job mau merendahkan diri, mengakui kesalahannya. Jala di patuduh si Job do olo ibana manesa jala martangiang tu akka ale nai. Mulut aja musai di ayat berikut noi. Didok do disi Roma sudah haang gido ibotona jala Roma sudah ale-alena pasahaton akka pilihan tu ibana. Dung Tuhan memulihkan kehidupannya. Alani mana parpudi sahali di hamuna manginang. Sian kisah ni si Jopon. Kita boleh belajar banyak hal. Satu di antaranya Tuhan tidak pernah mengambil untuk mengurangi atau menghancurkan kita. Tuhan mengambil semata-mata untuk memperkaya kita, baik dalam sikap ataupun dalam beriman. Alani, songo dia pe proses hidup nata alami di bagasan tikion. Kita harus yakin dan percaya bahwa dalam setiap hal napai penang godang parsiajaran nanaing ta parsiajari dalam merubah kehidupan kita. Amin martangi yang mahita. Mulai temali Tuhan disude pasu-pasum naboi hucalo kami di bagasan tikion. Marhite hata malai Tuhan napai ngotok kami. Marhite-hite kisah ni si Job na mangadopi parikilon na bulun manghihuton hajol maun. Tutu alai Tuhan nunga masay gajang pardalanan di parukilo na dia dopiuna. Alai disikap na pinatuduna di tonga-tonga ni parngulun na marhite-hite. Asa tiaon doho pasahat to diri tu adopanmu. Di pauliuliho do alai Tuhan ngoluna di bagasan las ni roha. Tuhan ajari mahami dinalaho memaknai setiap pardalanan ni ngolu nami. Tarlumu bimalai Tuhan di bagasan na mangadupi hami akka hamaulon di tonga-tonga ni parngulon nami. Marhite-hite pandemi global na totong dope ali Tuhan wadupi hami sahat tu tikion. Nunga goda ngalai Tuhan dongan nami hamagoan. Hamagoa di arta, hamagoa di osa. Nang hamagoa di akka pardonganon. Dang boya lewat Tuhan terpikirok kami nama saon moloholan marhite-hite utok-utok dohot parbinotuan nami hami mangatusi. Alai diajari hodo kami ali Tuhan marhite-hite sejarah ningolu ni si Jopon. Bahwa matutu alai Tuhan di tonga-tongan ni nahatci pe alai Tuhan. Dipaingot todo kami gudang do parsiajaran. Gudang do makna hidup na bui parsajar kami siani. Ajari mahami ali Tuhan asa totok kami satia. Asa totong ngolu nami onalai Tuhan. Holam mga sahauko di tonga-tonga ni ngolu nami. Alagok halongangat do ali Tuhan. Diho gok misteri do ali Tuhan disude akka Nabi Nahemmu di tonga-tonga di ngulu nami. Alani ajari mahami ali Tuhan pasahat to diri tu adopanmu. Asa manang dia penawadopi hami ali Tuhan. Totok kami ali Tuhan marlas ni roha dinalaho madalani hari-hari ni ngulu nami. Pos do roha nami ali Tuhan. Ganup akan asatia jalan apa sahaton ngoluna tu adopanmu. Jupangat do ngoluna sonang songon ngolu ni si Jopon. Jupangat do hami ali Tuhan ngolu nama rolopolo. Patu paumu di hami ali Tuhan ngolu si dua lopit nabui jalo on nami ali Tuhan 7 luanon. Alani unang loas ali Tuhan aporsian nami magobuti. Molutung pero akka hamaulon di tonga-tonga ni ngolu nami. Alai totong mahai marsiohot jala pasahato diri nami tu adopanmu. Mulai ate mali Tuhan nang disude akka ari-ari ni ngulu nami nahudalani hami.
Nang dia kaparsauran nami pe marite parmingguan nami di bagasan tikion. Pasu-pasu maruas ni huriam mulai sana mek satu nama godang. Ruas ni huriam natongan di bagasan pergumulan. Baik di akka pergumulan marite iti pikiran nang akka parsahiton ni daging tuho dali Tuhan pasahaton nami. Homa na mangalon hamalumon. Homa li Tuhan nama cama. Asa tumibu na sidali Tuhan marlas ni roha. Marite hiti hamalumon na pinasahatmu. Tabay di hami ali Tuhan nakapasu-pasu. Pasu-pasu hahi pasod dohot las ni roha marhite ulan di tangan do pikiran nami. Upasatay mali Tuhan tang yang namion holam mga sahon ko ari anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Marede mahita tapasahat ma peliata tujolo sada tuhuria sada tu pusat ima tu pelayanan Badan Penyelenggara Pendidikan HKBP. Perdana Yesus di joloku, olongi tangani madogua, nanti ngoluku doso mauku, tungsona mardalan rapoda, ubatodo takas madoguanmu, diiring-iring udulang kaki, saat rodi ujungi pardalanku, teguh maaf jodoh tulang bumi. Si patalilu porseoku, nililianani portibion, alay tunggu tetap Tuhanku, margogo doa di kolukun, kubotodo takas padaguanmu, diiring-iring udulang kaki, saat rodi ujungi pardalanku, teguh maaf jodoh tulang bumi. Tuhan hapur seonku, asa poli Tuho mangirima, tu surgoi patulus pardalaku, tondimi paringan madia, ubatodo takas padaguanmu, diiring-iring udulang kaki, saat rodi ujungi pardalanku, teguh maaf jodoh tulang Ayak sada jongjok kita. di pardalanan Yesus di joloku, olongi tangani madoguang, nanti ngoluku doso mauku, tungsona mardalan rapoda, ubatodo takas padaguanmu, diiring-iring udulang kaki.
sahat ma pelia tau tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut seleo-leon na denggan dohot na saulibasa na malutus. Upasata misianan ni leon mituhami pelian nami tuho. Sejalo may gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parhasia kami pelianon. Patimbulo na rajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang di seleo-lehon mituhami. Asalam gerigir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaun songo di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasarun madamena tuton di munabe. Dihamuna amanami inanami ruas ni huriata narak marpungu hita marminggu di Garejaon nang na mengikuti streaming di mingguta sadarion kami sian petugas nang parhala doni huriata mengucapkan selamat hari Minggu. Tuhan memberkati, tetap sehat dan semangat. Shalom. Horas madihita. Adong do dison poti parasian, boima amanginang nasa tolap Gogota dengan sukarela dapat mengisi